Na utiwe twina thina nwe, ngui ni iritwe. Bwana MCA na timu eku iria nkwona. Kuritirwe ngui nontu mbeca iria cia kurita ngui cia county, mbeca cia antu na cia thirikari, ti cia muntu. Na ikaritwa na ubaguzi. Gatiere ndugwinjira kithima maili 3 na thuru. Na twachala ethabu ura pipe igaikirwa cikenda ndui ikinye lambi, antu center iciakinyire. Nika tukuromba munene oroyukirie kura atumwelenka na tuthiririe ngui iu. Na minista bawe babathilunka kuu, bathilunke bakiona ngui iu, bakize ngui iu ita atia ikuritika. Rui rwa thuru runyuwe. Rui rwa Muringene, I mean, rwa maili 3 rwite na pipeline ibwithue buria twabangite, untu mbeca iciari, untu kumenya ciaitire, ciikirwe ingi ikinyire wananchi. Hakuna mtu ako na shida na mtu.